tlang au fapa pasal tha tlang pela then ni na ziek tu ma fa ka khiang te rang taka athom hret na lam chu nai ngal vatin thom dim tak mai hian ve nai ngal vatin ram ar pachal thazet mai hi anu pahni hian an lo in chu hi lo ni a tlang pela pon nui sak chunga asai ro kher chu han koi kul ngal popin voitam tak apel thuk zolo fo thin ram ar pange mai chu atin tawang maya asai hlum athlo chole rol chia pakhat chu han met bet le ngal chatin ram ar pa ber atluk tak tol awanga nasa takaral khel ram ar nu pakhat zok thok kang lai chu anon le man tlat a om bor vela hian vaper fule manin ari oka ama ero chu atlungal mai tlat lo chuti rualin pakhat ero khoilama nge athlo bo man po a hriat to lo ram ar nu ron thole mek chu man mo taka bo pheingal rokin aring chu awa throi tlek taropa lom tak maya ram ar nu le pa chu han khainal nalin buk lam hoi chuan akir zui tanal nala khochin thirna chang la sheve hek lo le adu aya thui alokal manania an bu ka thlen ma in khuwa athim man titi tlat chutia tlang pelan buk at mai mek lai chuan valupa siak enga phun thom a hre phatange ye valupa siak enga chuan athushima ani ang mi chhedai kilkarami tlang au fapa tlang pelate ang han hruai reng mi zinga omdan po a hriat lo top himo han bo te dekse a zongin ka chuak top lawang athushima kan pasal thate po hi in ngai tu toy ve deuh bokani ti in a lo ri deuh punga chuti lai chuan tlang pela chu kilthim lai atanga ron lor hlolin zon ka ngai lo mel rio win ka hria ma ni kal chu san hun bo tur khop chuan tlang au fapa tlang pela hi ka thuak a thol bi khau lawani tia nui sang chunga meipuin a chhun theina laya han pen chuakin aram arpet thuk pani chu langsar takhian a khai langwa wa maile ngala tlangwal hoten hei tlang pel khala iwaran hlotling ve tia lo hnai ngal sapin tlang pelaram arpet thuk chu an bir ngal deuh la laya tlang pel engtin nge anu le pa hi iper thuk thai mai le tia an han zot nak chu tlang pela pek chuan a ram ar nu pa han thal tur hi chuan akal mang hi hriat ve dewanga ya keipo kan wal upa in du sak tak maya min hrila zara ram ar nu pa ke udan hi ka hreve chau zokani min du sak em tu le ka bo hlau ngoi tu kan khua in walupa kan han nei hi chu kalom thin ngot mai ti pa amit ko an san zor chu walupa siak enga tan huata alak lei thei der si lawale pasal thate panhila nui insum tak hian an lo nui pot bok walupa siak enga po zaloti hriat tak hian anui toy tak mai pasal thate kai hruaina hnuaya an thlen zan po chu all mai lawa chiteng bultan ngal phatin mei an han vur bel hlua men hun chungtal chuti in am tak mai hian thok trawin rol thar rualte ati dan an han zirtir pa zung zela tlang pela thil man chak lutukla chuan nui song chung hian siak moi te thian ho han che sual hlek chu siak moi te anga zai hoi deuh mi ni hi acha kom thin mange ati man sek le ngala pasal thate pani in an chan lu deuh tlat ti a hreto boka tin pasal thate jing me tur hon theingat ania a hoi sang ru lo thei lo tlat ani an thlen zan te ni boka zan rei tak thleng beilowin
Zinglam en tur ti in an teng sa chu meya an hem zui ta thuaya kho chunga omse leng hon ar ala khuang hau lawang an buk sual chunga mutlar dulin pasal tha baklina chuan lompa kan chiteng nun bera kan mailing ron ei ruap tu khachu aron lang to em lo tura ngai la tero a han ti deuh khera pasal tha ka parenga chuan han nui deuh huk pa hian aron lang to lo tura beisei photang anel om lo ru riu ani duain apalian ma le ngal kut tum tia tia mailing te kha a mom mur le ngal ati in aron chun zom le ngal zata tlangwal hoten shelo ang takalang si in an ngai ven ru hle thung chuti na kalai chuan tlang pelate chuan kapaka preng chu phung ti na emni aron ti taleu leu mai kei chu phung hi kalap mu ve mi lo kap mu ve chin cha khop mai kapa in min hril thin chu atlang wa lain phung in abin vak to ani ome ati ber rewa an kiang na ya tlangwal ho chuan tlang au fapa tlang pela kha muhil ro tin an ron khap tange renga tlang pela la chuan in hlau dewani mo ala ti zui le ngal kan muhil dayang phung alo lan chuan min kai tho ve ru o ala ti ram le ngala tlangwal tam zok te an tri deuh hru to a pasal tha baklina te pahni la an ngoi zui da le ngal zanlai ar khon huna pel toang an in tong pachiat nge moni don ni an ria buk sual na pi alui te chu mishingin an dairik ang tak hian arita chak maya phunbal bal thom hi alaron chuak zui le ngal nakina zong tlai lama in silfaina na an man ber ali omve chu lunglian tak hian adeng ribur ang hian aron lang tamayale siak moi te thian ho an ron te tre ta thot mai chu vele tlang pela mutui lai chu ron harin o hole phung ti pa chuan zuan tho arwalta tlangwal ho te chu han somin ho u manang u atita chiam mai zom tu ero anei lo chiang khop mai le thom la chu are zui dai le ngal kawa en chiang ngat teang tia tho chuak nalin buk tual mai a han chom tha a mei cher lekin awa bi ngam tlat engma nu mathar mu tu rengalo om silo tlangwal ho ten an beng an do thup lai chuan ring lutuk tak main an tre thut mayale lau thong taka an tho suak lain mongso dota kan tluk chule ti in aphun vei nang le ngala pasal tha baklina chuan kan nawate chu lo reng a hrelo tlat maya atita bul mai mei cher ne na tlang pela po kirle vatin phung lem aniang engma mu tur om lo reng ti in alaron phun zui bal le ngala aron kal le pon ke ento big mi lawang ti in amu zui ta sata chu zan chu ti boi tu om zui lem lawa mutlang mai an ni lain siak moi te thian ho ero an mutui ngang lo chu ni an kal tel ve ta kher chu she om an ti in anin chhir ru vong to a ko la la eng fel lo tlang pe la chu tho chuak le thar to in no pang tha kan ni ei rel tura hruai kan ni mut thlura hun to lo ti aw lo in siak moi tona valu pa emo inin ti em ni putar mut chen zet in mudon em ni ti in a aw sek mai le ngala siak moi te tan han tho chualo na chi po ani to lo shim tlangwal ho tan la i beng cheng tia han khap ngot thu om si lo at ne om don hle mai mo ti in an phun bal hloma tlangwal tho chu ka piang la chu tuk tha
kan mu thatlang mo alo ti zung le ngal tlangwal ho tan la han chan lo ngot thei ani si lo tuk tha le ti lo chang ve zelin vamule ro u siak moi te ho ania ka kai tho mai nei ka kai tho ve ho lo in ron tho mai le a poi hle mai ka thiam lo liu ani vamule ro u ala malu tuk mut in kham lo nge alo ti zela a ola chu a ring thalo lo mai si han mut le na chi rul ani to lo pasal tha te pan hi ero kan naw te chu awangal reu vemole ti in an then maya an tum aya ma a tho chuak sap hlomin then khat anin phi fai mol lai chuan then khatin zan liam ta lama an chi teng to sa te chu an han endik mola pasal tha bak lian ale pasal tha ka prenga po ron tho chuak ve in niliam ta lama tlang pelaram ar per thu zan khu maya an khai chu an han siam hal mola pasal tha te pan hi ero reilo te a silai nen anin pu chuak zui ta thuaya pasal tha te pan hi an liam ta ka zong valupa siak enga chuan tlang pela chu akam khat tange ye imu hil thei to lawani poin midang mutui lai ti boi zonga khosak kha atul kher lo zil lo fa ti riat latuk tlang au fa pa ni om reng chui lo ni ati in atong kampo adu tuilo angreng le ngal tlang pela chuan in thlasun mel tak hian apoi hle mai wal upa tuma pu tur dang anom lo kathiam lo liawani kathiam lo takani a hanti vel ero walupa siak enga tan takpo ti ngai na om heklo atong tela hi itong theizel le ngalati in rum fe mai hian han mela tlang pela la chuan tong theilo ila chu in boi ve fe lo mo ti in ben phak si lawa chuan akal son dai mai le ngala tukpum maya tlangwal ho ten chi chu han teng ngatin pasal tha te pani po ni chua nu deuh lok chuan ngalmal hi an ron zon ta lawa tlangwal ho ten pasal tha te chu han chok ngal zungin an thom po a thala lai kher mai pasal tha ten ron thlenga tlang pela chu han phe zungin pasal tha ten an han bia chu angoi ta tlat mai abuk khum lo la zaizir te hian a chhang ta vel peka pasal tha baklianan enge thil om zia tlang pel itong thailo thut nge itong ngam lo ati tange renga lom le tlang pelan walupa siak enga kok zoin apmui an khoi kol vela tonga phallo ati ani deuh ber ome walupa siak engan rum lutuk tak mai hian aron mela chu ero chuan omze ero anei thui lutuk lawani pasal tha bakli na chuan walupa a enga chunge mo kan nawa chui lo bar reng ni poi khoite anayem ni ati ta chat renga walupa siak engan a nation lowe ka han fiam ve hlak mai ani khamo du'a in zinglama thom anat deuh ma khan ti chu pasal tha baklianan zinglama athom han nat deuh kha ngai thailo deuh in omem ni tlangwal murei lutuk le ma hruaina chang po hremak lo hi ka huat zo takani atirum ta almaya chu vele tlang pela chuan pasal tha in sumro keima thiam lawani aron tile loisia ama horungoi tu te tan zong a khosa zia chu lem a har thin ngang khopang le sanghal sa an chan fela tuk thuan te han bar zui lain pasal tha te la chuan tlang pelaram ar per thluk chu tui an ti thu an soi su mai boxi khai pasal tha katan po num lawania aper thulo tu than phei chuan
anuam don lawania soi te su a han ti vel peka tlang pela kho sak dan vel chu ama lom zong thlir ho ta nero nui lo a har ang reng view thung chi han teng dan chitin reng mai te uluk tak maya tlang pela chuan zir ngat zelin tlangwal ho te zara athiam po athiam chak hle renga amonga zangin ti tur a hre phian mai bok nen tlangwal ho te pon an fak le lai thin chu tianga zanthum zet mai an rian hu chuan naktuk lam te chu sa te han be sei thar ve chinila atuk le lam zong kholam kan pan theito mayang ti in pasal tha te pani in ruwa man na an siam zui ta thuaya tlangwal ho te po an ha thokhat view to na nga pasal tha te rot na chu tha an ti tlang view aniang an buk chil ngat loma vai bel paka buk tuala pasal tha le valu pa te an ti lai chuan a enga chuan ka thu mu ho lawa ka thalte ilo khoi ve ngot le thia rol vin tak mai chuak le han in beng ri deuh thlor ri hi aron chuak tamai chuti lain tlang pela onge mai chuan uzi kati palani min ngai damro khonga in min ngai damro amoi kati e maya kalolek chin velok alom le i phal lo ti ka shelawani ti in o a chhuwa ta chul maya bu ka tangin aron tlan che chuak ti le ngal pasal tha ka parenga loading nai zok phena chuan aron tom tangota zik bulathin urron tlan chuakin han ben non le mai an tum ta ero pasal tha ka parengan aban alo pharnan tatlat mai enge thil om ziani ngai zika khatia no pangkut I thak chiam mai le ti in onel omlo lutuk hi alo chua zik bula chuan thin urmel tak hian enga ka thu le ka phalna humi lawa ka thal alo khoi ngot ni zil lo fa ti hriat lutuk kan nop sep lawa awan nei ngotalom tlang au fa pa mai le ngal ti in rol vin a chua tu na pasal tha ka prenga chuan I thal chu ati chiat sak che emni ati ta khau maya zik bula chuan ati chiat thuwa chuan ti chelawe alo khoi kha atu lo shim a han ti deuh panga ati chiat lo nu kut in thak chiam na turem ni ngai tlang pela hi kan chan ti na ani hau lo ama ero chu tu na ikut thak chan ero thutling ating hau lawania helai muna kan cham chung hian tum engzat nge nang hian sa min bar ve a chibel engza nge iteng nga ve atita si mai pasal tha ka parenga chu alung oilo top ti a mela chuan a chiang a reng maya ikum rual puipo ni phalo lutuk helai muna hian anni ang rual kan hroi chan chu tlangwal nun zia zirve selang malam an panzel nan po athange ti in kan hruaya tuna ichet dan ten takha emni I hnu chia don anti fak mai zong zik bula po soile mai tur shelo hian angoi chiang to hle mai pasal tha kati palani ati chuai taruya local te thal I otani chuan keiman kan siam sak veang che keitluka thal siam thiamanom donem ni tin pasal tha ka parengan tlang pela akai son tadaya rohunga luthla in anzuk ridun ta char maya an pasal tha a po thin urve mai ngai lo rol vin chua khat em pasal tha ka parenga thin urbo ruak chuan tlangwal hote anne hle aniang tuma tongngam po an omlo an ngoi thap mai ani nakina azong buan chak puilina chuan tul hleilawa tlang pela hi in en niam na sa in kam chetleu nan in mang tam khop mai achin tok ria ulang a tha in ka ria zang khuwa hian bung but hun anei nga yania
rammi te thom in fia ngam mi lo po fia tu ni khamo ama dik lo na ni ho lowa kut in thak le ni chuan atan ka ding to don ti hriang cheu tu ma kha ka hlau ho lo ti hriang cheu ti in avei ta thur maya pasal tha bakli na chuan an bo ruak chu arit zual don a hria in aron khap ta hlau zoka nilo selang zong buan chak puile na chuan huat tur a zong deuh tat to ni reilote a nui hok chung hian tlang pela le pasal tha ka prenga anron zui chole ta nui song hian tlang pela chuan uzi ka chu a min beng na reu lutuka chillem a harvek alom le alaron ti zangwa le ngal zik bulatan takpo ti vak ngai na a omlawani ruala te phei chu ni se an trap na sangotang ti in ala nui hak zui le ngala pasal tha ka prengan uluk tak mai hian thalngul asui sak zui hliau maya siek moi te pon ot ve te ma se pasal tha te ron dil chu an ngam der silo pasal tha bakle na pon thal fang tur lo sui ve molin tlangwal then khat te sabei sein an liam ta sunga pasal tha ka prenga chuan kha adu chuan kasila hi lek chuk ro kan tlang ti pela hi thalka kan zirtir lo ange ani hi zong han zirtir tu tur u anei lawa apala adin mun kan hrevek boxi ram armin barmana zirtir ve te po kaba eti in o achhu zui talo lawa chokma tha anin zirtir meu chuan thal omzia aman man tat mun dang khoi dang pan reng ngai tu to lo athil zirlaya ngot mai chuan aril ruwa pe in tlangwal hote anron kirle lai po in alo la bei tlo renga pasal tha ka prengan khaile tlang pe du tok to ri ro le mi mulawa ila zir donia tia awaril ruk ta ka zong rang tak hian a inda felta soka ei rel te pui turin a chezui le ta zunga savom sumruk borvel le sakhichal ron kap ho in an thom a thala ilai kher mai tlang pelan sakhi chu han thut chil chatin akut thak tu ber zik bula chu han belin uzik min lo en ro pu dan min zir tir palati in ner tak mai hian abele seu towa zik bulapon han mel wangin no pang danglam tak zongini ative ta thlota then khatin sa lo chan zungin then khatin zanria tur an lo boy puimol mol bok zanria te puar ewa an bar fel nu chuan engtin te renga moni alo tlon nung oi man ni mei pui hnaya zik bulan tlang pela chu thalka te alo zirtir le loya pasal tha te pahni po an nui mai ani arwal pui te zinga tlang pela danglam na alang chhotan tatlat ani akum ngai tu chuan apui tling khap mai bok nen siek moi te hola ka chuan chung nung to takani boina le harsat na nei lawa zan te mang liamin tuk thuan te han bar le te in kholam pan turin anin ro man zui talai laya tlang pela te hopon an zo tok an chiteng chu phorin chitenga chuak ho zong tumdang ang bokin an in du sak thiam le hle toa lal ne na thlen tul kher lo an kal ha man fun puar la hlomin tlang pela pon an chung kwa te chau ta na rei tak chung an rin thei tur a hon nge donani chuti rualin tlang pela ril ruwa thil dang aleng theivak ri lawa thalka ngot mai chu aril rualian berani aphak ang to ka chemman alo zir to na te po a chhor tangkai view zela zona anga theilutuk ero pasal tha te pahni po an nui le top thin engemaw chen an han kal hnu chuan an han chol muang hleka
nu thup dan min zir tir ro ati thul man mo map lawa kholam pan zelin zanri abar a hun don hnai to ome khuapo an hnai tak zeta pasal tha ka parenga ma roi chu handing chotin heta tang hi chuan khomi pui chiar nak thom po hretur kan ni to sin le ati chuak tabal bala ngai that lo na chang po hrelo hian tlangwal ho ten zanria an bar lai takte ni lo mo an han ti chu ngoi teu chu tiang chu ani ngot theilo ngai that lo na ka nei tlat mai kan phur te hi i ngat phot te ang u pasal tha ka prengan aron ti le ta ka chuan an phur te chu an ngat zui te sapa phim khur takin pasal tha pahni ten ma an suaya kholam an panta dana khua an mai tula midang te po an ngai a thalo ve tual mai thom la chu are hle la taka nakin dewa chuan le van vor zonga silai puak thoi thom an hretamai chuta man mo zual sowin pasal tha ten tlang pelate ho rual chu helai hmuna hian lobi ru phot te u ralan hnai ni thei tlat ti in an ban an phar chuak ta thuaya siak moi te ho an din mai lain tlang pele ero ading ve mai tlat lo pasal tha te hnunga chuan a chho ve ta zela pasal tha te tan pon min ron zui su tia han in ho na man om to hek lo le kho chung thom po an hre phata a soi tak la hre thei chi lo ma se lalmula awlo lo thom chu a hriat chian view to a pasal tha te pahni hlo thon na in aman lo theilo lalmul mu phak tura tol nai ngal zarin rei anilo lalmula chuan khomi pui zong ko khoma lo omin lal chung ko chu tlangwal panga hian uluk tak mai lo vengin an ma a an lo thing thit tir thapa lal ngur chung nunga chu pasal tha ti hriat tak mai hian silaya lo tinin tun chau ka zot le ang che khoya nge idar bu thami chuida ikuta a omti ka chiang ani a han ti le ku ka lal ngur chung nungala kanai lo ang hlo ani angoi ngula silai cheng akaw khumrap ta ka zong met per ta che kei ber min tha chuan in mu chuak lo le zualang a han ti hluka kut ni wang thla a bak a phor chua ngai ho lo adar buri moi em a thu ruk na chin an hriat pui ngai reng lo chu lal ngur chung nunga hian phor chua atum lo bur ni inalang chu pasal tha chuan soi lo mala kan mu chuak thawang itlang walte zinga itana ron dingam po an om chai lo hi mo ti in pasal tha chuan asilai me permai atum tatat silai aron puak thuaya chu pasal tha chu achala tak silai mu hian ron ver sotin lal tura chuan alet ngal tol boka thal fang pahni chu ron thlok chuak ngal thotin lal chung kwa din chil tu ti zinga mi pahni chu an thal chiang khop mai mel malam an har chuak meu chuan lal chung kwa te thu hnuai tu tlangwal ho chu pasal tha te le tlangwal ten an ron bo chil man ta tat pasal tha ka parenga silai aron puak le thuaya lalnu sa le ram tum tu chu adara tak ron kapin a hlom zui le tola pasal tha te an ron thleng ti hrengalin tlangwal hoin ral lam an han bo ron tatak taka ari khian an rita nuai mai ral lam po an din mun chiat zia in ria in pali panga lai mai chu an tlan cheta tlangwal ho ten an zui hul lai le boina akiang mai tura an ngai lai chuan ral ho zinga mi pakhat chuan an rin lo lutukin chet ala man tlat tlang pela terwal pui lal fanupang berchu bo ropin lal fanu ngong le achem achuk tu man ta tlat mai le
khati song kha tlang pela then ni na tan chuan han ni le phot mai sela thon thu te hi zia chop zel ani thina wang hian duanga thui kan da thei thin lawa in mi hriat thiam na kan han nge na ni bung khatna khan tlang pela khuaila khan thang lu lula kan ni an tia ka comment lama kanan soi deuh laya tlang pela hi a ming pum dik tak chu tlang thang pela ti nia amai ro chu tlang pela ti in kan han lam mai ani tlang au fopa pasal tha tlang pela then ni na ziak tu